Khoroknwi umor suksukya Tiprajwk bwrwi siklino romphrenai tei khorokthamno romkha Srinagar thanani police. Chasal horo police borok khorokthamno romkha. O khoroktham romjaknairokno asol majra gwnang hinwi saimankha police ni bwkhaktwi. Patimungni koktwma rwgwi saimankha Srinagar thanani OC Dilip Debbarma sakha, 13 April salmarini hor kuthugo Srinagar thana amchaio khoroknwi umor suksukya Tiprajwk bwrwi sikli khoroknwino romphremani. Police yago mamla nawi cherwi nai tongmani puila police majra gwnang khoroknwi chwla siklano tei khoroksa umor suksukya chwla siklano rommani. Kok silchakha umor suksukya Tiprasa chwla sikla tei khoroksni Tiprasa chwlarok khoroknwi Tiprajwk umor suksukya bwrwi siklino romphreka hinwi. Police yago mamla nawi cherwi naina chengkha koktwmano. Yagulo police romphremani patimungo kwrwngjak majra gwnang khoroknwi Tiprasa chwla siklano tei khoroksa umor suksukya chwlano romkha. Aboni ulo tei khoroksa chwla siklano romkha tei o patimungo tei khoroktham majra gwnang tongmani. Kokti sal horo OC Dilip Debbarmani saktharma bai police tei o khorokthamnobo romwi mankha. Bebagwi police romphремani patimung bai kwrwngjak majra gwnang khoroksnini-no romwi mankha. Khoroksnini bising khoroktham sikla tei khorokbrwi umor soksukya sikla. গত 13 তারিখের আমরা থানার একটা দুই নাবালিকার ধর্ষণ কাণ্ডে ইনফরমেশন পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা একটা কেস নিয়ে তদন্ত করি। আমরা তদন্তে নেমে প্রথমে তিনজনকে আমরা আটক করি, পরবর্তী সময় আরও একজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি। গতকালকে আমরা আরও বাকি তিনজনকে, সব টোটাল মোট সাতজনকে আমরা ওই কেসে আমরা অ্যারেস্ট করতে সক্ষম হই। তাদেরকে আজকে মাননীয় আদালতে প্রেরণ করা হবে। তার মধ্যে কতজন নাবালক এবং কতজন সাবালক ছিল? এর মধ্যে সাতজনের মধ্যে তিনজন নাবালক, বাকি চারজন সাবালক।